An aton pag-aradman yana han aton MTB-MLE, hiunong han antonyms ngan synonyms, o an mga pulong nga magkaiba an karuyag sidngon ngan mga pulong nga magkapareho an karuyag sidngon. Mga bata, aadi an aton learning competencies para han aton leksyon yana nga adlaw. Una, define synonym and antonym. Ikaduha, identify synonyms and antonyms. Basahan naton an mga nasunod nga mga pamulong. Basahan naton an una nga pamulong, mga bata. Mahusay nga bag an ginpalit ni Nanay, waray hiya pumalit han maraksot. Kaduha nga pamulong, malimpyo an gamit kitaon kon bag-o pa. Mahugaw na ini kon sige na an pagginamit. Number 3, mapawa gihapon bisan gab-i na tungod nga malamrag an bulan. Number 4, dalia an pamulkas han bado kay mabunok na, diri maiha, mauran na. Number 5, may-ada kami buotan nga ayam ngan sarawayon nga misay. Han aton ginbasa nga mga pamulong, may-ada mga pulong nga may-ada linya, or there are words with underlines. Have you noticed it, children? Oo, may-ada. For example, han number 1, may-ada kita mahusay ngan maraksot. Number 2, malimpyo, mahugaw. 3, mapawa, malamrag. 4, mabunok, mauran. Ngan 5, buotan, sarawayon. Basahan naton utro, mga bata, an mga pulong. Mahusay, maraksot. Malimpyo, mahugaw. Mapawa, malamrag. Mabunok, mauran. Buotan, sarawayon. Ini nga mga pulong, mga bata, an aton tinatawag nga o mga pananglitan hin mga antonyms ngan synonyms. Kada, parui naton kon ano an ibig sabihin an antonyms ngan synonyms o mga pulong nga magkaiba o magkabaliktad an karuyag sidngon ngan synonyms nga magkapareho an karuyag sidngon. Antonyms o kabaliktaran an tawag han mga pulong nga diri magkauyon o diri magkapareho an kahulogan. Again, children, antonyms o kabaliktaran an words that have opposite meanings. Pananglitan, dako an bayong nga dara ni Ana, diri an gutiay. May-ada kita didi dako ngan gutiay. An dako nga pulong ngan gutiay nga pulong pananglitan hin antonym o kabaliktaran. In English, big and small. Di ba? They are opposite in meaning. Big and small, dako, gutiay. So they are antonyms. An synonyms o pareho an kahulogan an aton tawag han mga pulong nga magkapareho an karuyag sidngon, or synonyms are the words that have the same meaning. Pananglitan, basahan naton an pamulong. Kaanyag gud ni Maria, damo an naayon han iya kahusay. May-ada kita didi mga pulong nga kaanyag ngan kahusay. Ini nga mga pulong in pananglitan hin synonym o pareho an ira kahulogan. Kaanyag, beautiful. Kahusay, pretty. Di ba? So they have the same meaning. May-ada pa ako didi mga pananglitan hin synonyms o pareho an kahulogan. Nagdalagan, nagkarida. Talagsa, usahay. Mapawa, malamrag. Maiha, madugay. Nalingkod, napuruko. May-ada liwat ako didi pananglitan hin antonyms o mga pulong nga may-ada kabaliktaran an kahulogan. Malipayon, masulub-on. Masirak, mauran. Malaksi, mahinay. Tuok, tawa. Haluag, halipot. Amo adto an aton mga pananglitan hin synonyms ngan antonyms. Ngan dinhi natatapos an aton leksyon yana nga adlaw han MTB-MLE. Salamat han iyo panmati, mga bata. Sana may-ada kamo nabaroan han aton yana pag-aradman han MTB-MLE. Ha sunod nga semana, magkakamay-ada kita utro hin quiz hiunong han synonyms ngan antonyms. Salit, pag-aram hin maupay. Pamakiana na kanda nanay ngan tatay kon ano an mga pananglitan ha Waray-Waray hin mga pulong nga synonyms ngan antonyms. Bye, mga bata! Nang sa lahat ng bagay, ang Diyos ay papurihan.